Ganda ng upo niya dyan. Oh. Inaabangan niya yung pusa. Nakita niya kanina yung pusa. Diyos ko, aligaga siya. Gusto niyang habulin yung pusa. Saan na siya? Meron siyang hinahabol. Dito kami sa Cornish, guys. Picnic lang. Pero naantay pa namin yung isang yung kaibigan namin. Pero nagdukot-dukot na ako ng ano ba yun? Shanghai. Ito guys, Shanghai. Tisay, oh, Shanghai. Gusto mo, Tisay? Tisay, gusto mo? Oh. Oh. Gusto mo? Kainin mo. Kainin ko na, Tisay. Sarap. Sarap, Tisay. Sana wala pang magparking doon. Para dyan magparking si Papa. Daming tao. Yan yung Cornish. Sabi ng dagat na yan. Ano, Tisay? Anong problema, Tisay? Higa ka dito. Sali ka dito. Sit down here. Come, Tisay. Tisay. Sit down. Sit down. Ganon mo para hindi ka makaano yung tali mo. Gumanong ka. Ganyan. Ganyan. There. Oh. Ganyan. Oh. O diba, di nakahiga ka dyan sa may banig. Sarap ng Shanghai, Tisay. Matagal naman nila. Nagugutom na ako, Tisay. Nagugutom na ako, Tisay. May bata doon scooter. May ilaw-ilaw pa yung gulong. Lakas ng hangin, Tisay, no? Ang ganda ng hangin. Palamig na ang Saudi Arabia. Lakas ng hangin. Yay! Ang lakas ng hangin. Wala pa si Papa. Tagal pa yata sila. Gutom na ako. Sana malapit na. Sana malapit na. Sana darating na si Papa para kakain na. Uy. Anong hinahanap mo dyan, Tisay? Anong tinitignan mo? Wala na yung pusa. Nagtago na, natakot sa'yo kasi hahabulin mo siya. Naglalakad dyan ng mga tao, exercise. Hanggang doon yan, sa damam na yan. Itong ano na to. Si Tisay kong potpot, naantok na yata sa hangin, no? Pipikit-pikit na. Naantok na. Kawawa naman. Naantok na si Tisay, potpot.
Tisay putput. Tisay putput. Tisay putput. Anong tinitingnan mo doon? Tinitingnan mo yung mga tao doon? Doon. May nakaupo dyan, oh. May nakaupo dyan. Ano yan, Tisay? Nahanap mo talaga si Mingming, no? Meow! No. Anong sabi? Meow! Oh, galit ka, no? Galit ka na naman. Love you. Love you, Tisay. Tisay, I love you. Huwag kang umalis dyan. Diyan ka lang. I love you, Tisay. Tisay, love you. Meow. Ayaw mo. Oh, love you, Garod. Love you. Sige na, love you. Tisay, sabihin mo, Garod, na love you. Meow. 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 Nay, mayroon nang nagparking doon. Tisay, nay. Wala na. Tisay. Tisay. Meow. I love you, Garod. Love you. Love you. Sige na. Say I love you, Mama. Love you. Love you. Sige na. Say love you, Mama. I love you, Mama. Love you. Sige na. Meow. Oh, love you. Love you. Kasi kung di ka mag-I love you, love ko na si Meow Meow. Gusto mo yan? Si Meow Meow na ang iwi ko. May pumantang plastic. Oh, lumipad dito yung plastic. Oh, no. Oh, Tisay. Love you, Tisay. Say I love you, ah. Love you. Tisay, love you. Meow. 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 Galit siya pag sinasabihan kong meow. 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 Ha? Love you, Garod. Love you. Sabihin mo, Garod, Tisay, love you. Tisay. Tisay, love you. Tisay. Tisay, sabihin mo na, love you. Tawagin ko na si Ming. Meow. Tawagin ko na siya na yung iuwi ko. Meow. Ayaw mo naman pala eh. Sabihin mo na, Garod, doon, Mama, I love you. Sige na, I love you. Love you, Tisay. Love you. Sabihin ko na, meow. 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 Sige na, galit ka naman pag tinatawag ko si Meow Meow. Hindi ka naman nagla I love you. Meow. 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 Oh, love you. Love you ka, Magaruda na. Love you. Sige na, Tisay. Love you. Meow. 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 Love you, Garuda. Love you. Ayaw ko na sa'yo, Tisay. Sabihin mo na, I love you. I love you. Asan na si Meow Meow? Asan na si Mingming? Tisay. Tisay, saan si Mingming? Love you. Sige, tawagin ko na si Mingming. Meow. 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 Oh, galit ka naman eh. Iuwi ko na si Mingming. Iuwi ko na si Mingming. Iwanan na kita dito, Tisay. Tisay. Iuwi ko na si Mingming. Ikaw na maiwan dito. Tinitignan mo yung mga naglalarong bata doon. Naglalaro ng ball. Wala nang maparkingan si Papa. Saan aalis? Oh, umalis na yung isa doon. Oh, may maparkingan na naman si Papa. Sana nga, yan na si Papa, oh. Nandyan na yata si Papa. O sige na, Tisay. Paalam ka na. Bye-bye. Kamo, Tisay. Bye-bye. Tisay, si bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na. Meow.
Meow! Mingming, halika na. Kukunin kita, iuwi na kita. Meow! Meow! Galit siya. Hindi na siya nagalit. Ano, Tisay? Sige na, bye-bye na, Tisay. Tisay! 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 Sige na, bye-bye na, Garuda na. Bye-bye. Bye. Yan. Thank you po. Salamat sa panonood ng video kong ito. Kasama ko si Tisay, ang aking minamahal na aso.